Em ê bên ser şevek. Şevek li cem min jî li cem min jî min nema zanîbû ne ol e, ne taîfeyê, ne nizanim min tiştek ser wan nizanîbû. Min dî carna digotin El Kurd şevek tişkî wisa. Bilê me me as nedikir çi ne. Em dixwazin tu ji me re bêje şevek çi ne? Gelo Kurd in, netewek serbixwe yê, taîfe yê, ol ê û tu ji wan î yan na? Ez ji wan im yan na? Tu ji wan î, tu şevek î yan na? Nexêr ez ne ji wan im, ez ji devera Deştê Musul im. Nêzîk 25 gund me hene ya bajaran û deverê deştê yanî wek deşta Musul gundê me 25 gund in ya bajaran. Teqrîben 28 28 27 gund hene. Dibêjinî yanî hinek hene zirarî ne, hinek hene dawidî ne, hinek hene zengene ne, hinek hene smaîlewend. Sê çar gund hene em dibêjine wan ev e yani gundê Şebek. Gundê Şebek. Celalî dibêje zengene li Mûsil hene? Belê. Belê deşta Mûsil zengene hene sê çar gund in û li Berdereşî hene. Belê. Belê. Kak Îmad dîsa wilo em dixwazin tu ji me re tab derzî veke. Em dibêjin tab derzî veke. Li ser şevek. Belê. Navê wan ji ku hatiye? Şevek kî ne? Fermo Belê. Ez zanî gelek nûser nivîsîn li ser şebek, li ser dîrokî şebek, çîrok şebek. Yanî nêzik nebûn bo mentiq û waqe em bêjin. Hinek dibêjin evan ji gel hemley Nadir Şah hatîne ji Îran. Hinek dibêjin şebek yanî mecmuayek eşayir bû navê wî min teşabuk wek dibê bi erebî min teşabuk. Hinek dibê a a bûne şebek. Hinek dibêjin û wextê Nadir Şah hate şerê walî Musul bike hêsar dana ser Musul. Nebû şer yanî li Musul îtîfaqiyek çêkir hate çêkirdin mabênî walî û Nadir Şah dibêjin ev e îtîfaqiyey Şah wel Beg êca bû Şah Beg û Şah Beg bû Şebek pêş sê sala çar sala mamosteyekî me li deverê yanî welatî Deştî Musil gelkî hêja ye mamosta Ebas ev got yanî ez dibigirim eslî şebek û dîrokî şebek îşkî re hatiye. Gelkî pê ve mandî bû gelkî. Çû çû Rojava, çû Bakur, çû Rojhelat. Bi rastî kitêbek gelek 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 giring nivîsiye. Van roja ev kitêbe dê hazir bit, dê xilas bit, tewaw bit. Navê kitêbî hêşta kitêb nehatiye tebekirin. Ez van roja înşallah nêzik nêzik yanî mehek du meh ziyatır du meh dê neş teb'u û neşir bit. Navê kitêbî Tarîx Ustûret Şebek. Ca cemaet ji xwe amade kirîne ku terceme kin bi zimanê kurdî bi soranî. Tarîx Ustûret Şebek yanî şebek de wekû dibêjin nûke yanî ku ol in yan mezheb in yan ew e ev tişte nîne. Ev mamostaya çû Dêrsimê yanî ev piştî pirsî çû Bakur Dêrsim. Derçû eşîrek li Dêrsimê li Bakur hene navê wî navê wan Şebek e. Şebek li Dêrsimê bûn. Li. Erzcan parêzgahek heye li Bakur Erzcan parêzgahek heye Bonegul şarek Bonegul El Ezîg Elazîg Elazîg Elezîz. A a li wêrê hene. Êdîman Êdîman ji şareke navî a Ediyeman eve hemî li Bakur e. Şebek li wir de hebûn. Li wêrê bûn. Ya Dêrsimî ewan yanî Elewî ne. Ya Dêrsimî Elewî ne. Hemî Elewî ne ev şare. Tenha Elazîg ew e, Sinne ne. Îca wextê Selîm el Ewel bû Sultanê Osmanî. Osmanî hikûmetê dewletê Osmanî dijî ev millete bûn, ev eşîre, ev şebek. Çiko Elewî bûn fermanek derxist ser wan sal 1514. Evan derçûn ji bakur derçûn hatin bo alî başûr Kurdistan hinek ji wan çûn rojhelat. Li rojhelat heta niha mane li rojhelat mentiqey Qocan li şarê Meşhed heta heta vê gavê li wir in. Nêzikî Deştî Musil hatibûn meşarek hene qezaya Şêxan Eyn Sifnî Şêxan nêzikî Şêx Adîye û Laliş hatibûn wêrê. Ca vanê ji yanî wê çaxê gel elaqeyê wan ji gel Êzdîya bi qewet bû, Elewî bûn. Wextê hemlat û ferman li ser wan çêbû, hatine vê devere. Piştî hingî li Şêxan hatin Deştî Musil. Şêxan ta heta Deştî Musil gelkî nêzik e. Yanî şixulê 20 deqe 20 deqe ye. Hatin welatê Musil ji gel gundê Bacelana wê çaxê. Bacelan gundê me li Bacelan li wir hebûn pêş şevek bigene deştê Musil. Yanî membûz bûn em dibêjin kes ji wan hez hez ji wan nekir. Elewî bûn. Vê mentiqê welatê Musil hemî bisulmanî sinne ne. Evan elewî bûn hatin û hikûmeta Osmanî dijî wan bûn. Nar wan narehet kirin. Îca yanî çend her çend salek muhacir bûn wek muhacir. Li deştê Musil man mawekî baş man hikûmeta Osmanlî vî deverê navê wî kir deverê Şebek. Min gelek ew hebû bes min wexit nebû ku yanî bin destê min nebû. Me senedat hene ê salî 700 û tiştek. Li nav senedê tapu nivîsîne muqataa û mentiqey Şebek. Yanî em navê mentiqê me mentiqey Bacilan ya ya Zengene û ya Dawûdî û ya niza hemî bû navê Şebek. Piştî hingî narehet bûn li wêrê, li wir ji neman. Çûn hinek ji wan bo bo mentiqey Şingal. Paşî li mentiqey Şingal ji neman çûn bo Qamişlo, Rojava. Pêş eve eve li nav kîtêbê Mamosta Ebas hemî nivîsiye. Pêş Kêmtir ji salek li ser Facebookî min dît laperek li ber çavê min hat Dengî Şevek. Wela min temaşa kir xortek bi kirmancî axeft. Îca wela min telefon kir min got wela nizanim gundê me. Nêzîkî Qamişlo ye, navê wî Şebek e. Gund e, navê gund e. Min got Şebek çi ye? Îca min gelek ew kir jê lê pirsîm. Got wela em ji yanî ne bi temen bû, camêrî gelekî melumatî nebû ser navê Şebek. Got min bîstiye ku em li vêrê em çûne bo aliyê we yanî ji Qamişlo ji kevne em çûne. Îca ev meseleyê gundê Şebek Rojava axeftinê mamosta Ebbas yanî setased ew dike. Piştî hingê wek mujtemeyê Mûsil, Mislawî dibêjinê. Mujtemeek sinnî ne û hez ji şebeka nakin her ji kev ne. Hez ji wan nake çunku mezhebê wan elewî ne. Ew ê hatin bû hatibûn deştî Mûsil mezhebê wan elewî ne û ewan sinne ne. Elewî jî ne wek şîe ne xwe dizanî tiqusê wan cêwaz e ji şîe. Hinek ji wan bektaşî jî bûn li deştî Mûsil, hinek ji gundê Çebek bektaşî bûn. Yanî wêneyek xirab kirin ser van gunda. Bes navê wî ma Şebek. Heta Şebek ji derçûn, derçûn eşîrê Kurd man li derê wek li deverê deştî Mûsil. Dîsa nav î Şebek ma Şebek. Yanî navê vîn gundî ma Şebek. Yanî gundê Dawidî û Zirarî û Îsmaîlewendî û Bacalan û Zengene ma Şebek. Ta wextê rejîmî Be'th ma Şebek. Wextê rejîmî Be'th Seddam xwe dizanî cihek nehêla li Iraq neçû wê cihê. Yanî heta hat çûye Duhokê, hatiye Hewlêrê cihek nehêla. Deverî deştî Musil mentiqeyê Şebek nehat. Digot digot yanî yanî digotine evan tebeiye Îranî ne. Çunku mezheba wan Şîe ne, tebeiye Îranî ne. Wilo yanî şiûrek cem wan çêbû ku evane muttehed in û evane bi rastî jî te'dayî û îttîhad hebû li ser wan. Bûne wek nek wek olek yanî yan mezhebek bes mumeyez bûn li welatî Musil. Rast e li deştî Musil pêkhate gelek in zav in yanî Kakaî ye û Turkman e û Êzdî ye û Siryanî ye. Şebek ji xwe hesab kir wek pêkhateyek. Bisulman bisulman in, nav wan Şîe hene li deştî Musil ez behs dikem wek nav heta niha niha bi navê gundê me ya Baclan ku em kevintir in li Şebek bi 300 sal li vî erdê dibêjine me mentiqey Şebek û gundê Şebek. Nav yanî çû birêve ku mentiqey Şebek e. Evan Şîe ne û hinek ji wan hene Sinne, mentiqe, wek mentiqe. Seta 40 Sinne ne ji gundê deverî Şebek, 60% jî Şîe ne. Heta piştî rûxandinî rejîmî Be'th, sistemeka nû çêbû li siyaseta û hikûmetê Iraq. Dibêjinê yanî demokratiye û yanî perlemanî û întîxabat, nîzamê sistemê întîxabat bo pêkhate, bo eqeliyat tiştek çêkirin navî kote ye. Yanî mesîhî, siryanî mîsil kote hebûn. Kote meqedek siyadî ye. Ala esas meqedek siyadî ye, mumeyîzatê heye, îmtiyazatê heye, ne wek meqedê îtiyadî ne. Êzdî bo wan hebû û bo Turkman hebû û bo Siryanî hebû. Kabrayek pêş pêş mehek du meh emrê Xwedê kir Xwedê rehmê biket. Doktor Huneyn Qeddo ev jî ji devera Şebek û Şewek bû gundî Alî Reş. Ev yanî wextê Emrîkan hatin doktor bû li camîa xwe da pêş bû endamê meclisê parêzgayê Misul. Ev digot em Kurd in yanî heta. Wextek baş, maweyek baş. Piştî hingî wextî întîxabatî perlemanî Bexda çêbû ev jî ev şîe ne, evan jî şîe ne. Ev çû Bexda mutalebey kir wextî întîxabat got şebek ji eqelîye ye kê yanî pêkhate ye, pêkhate eqelîye ye em dibên me kote hebê. Li 2005 destûrê Iraqî hate damezrandin. Navî şebek nav destûrî nîne çi carek. Belam na şebek kote birin li sistemê întîxabat. Yasa întîxabat, qanûn întîxabat her çend salek dête gardin yanî. Wek destûr nîye. Vî mesele şebek kote bir. Piştî vî merhele şebek navê wî derçû nav mîdya û nav ragihandin û Facebook û nazanim çi û televîzyon şebek bû merûf li nav Iraq. Heta pêş 2005 yanî hinek hebû ji Kerkûk nedizanîn şebek kî ne yan yan li li cinûbê li başûrê Iraqê em bêjin li Bexdê eger te bigotba şebekî nizanî şebekî kî ye. Piştî vê 2005 piştî vê keresatê piştî vê mesela kote şebek û xwe dizanî guftugo û siyaset û navê şebek derçû. Van cemaete paşê hingî yanî tetelluat yan bû dijî Kurd û Kurdistan. Xwe dizanî siyaset yanî meslehe ye û bûne dijî Kurdistan û diyar bûn. Rageyandin û mîdya wan diyar kir. Hikûmetê Bexda ji xwe dizanî şîe ne. Şerê DAIŞ 2004 pêşmerge hatine deştî Musil. Ta 2014 pêşmerge li bûn. Şarî Musil, nav Musil gelkî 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 xeter bû. Heta yanî 2005 û 6 û heta heya 2014. 2014 DAIŞ hat mentiqeyê deştî Musil hemî bi hemî pêk hate çûne Kurdistanê. Evan cemaete çûne Bexda Heşd Şebî çêkirin bi navê Şebek 2017 vegeriyane hatine deştî Musil. Wek Şebek seta seta yanî wela yanî gundê gundê niha li deştî Musil ew dibêjinî Şebek evan teqrîben seta newet û Ez nabêjim 99, 195, 96 Kurd in, Kurdî resen. Min ji te re got eslê wan ji Bakur e, zimanê wan ya dayik Zazayî, Zazakî bû û Kirmancî bû. Wextê hatine Eyn Sifniyê, piştî hangê hatine Deştê Musil zimanê me bi kar înan. Zimanê me ya ya eşîrê me ya Bacelan zimanê Maço ye, zimanê Goranî ye. Yanî lehce kurdî ye. Zimanê me zimanê avêste ye. Avîste hatiye nivîstin bi zimanê me. Şebek çiku ziman ziman welatî Musil wek zimanê maço welatî deştî Musil keftiye neqeba Badînan û welatî Hewlêr. Neqeba Badînan û Soran zimanê me ne wek Bacelan ne ser Badînan hesab e û ne ser Zoran, Soran. Zimanê me zimanê maço ye. Wek zimanê Hewreman û Xaneqîn û Kifrî û Kelar. Eynen vê zimane dêne karkirin. Zarava we, zarava we, zarav wek bi erebî dibên lehce. Lê maşallah zimanê te ez dibêm ez dibêm qey tu ji cem me ji Dirbêsiyê yî. Zarava te, tu ji Dirbêsiyê yî, tu ji gundê min e ez nizanim. Ne bi rastî ez çi cara bi heyata xwe ez nehatime Rojava, ez gelek hez dikim bême Rojava ji Belam ez wek xwe hez ji. Zimana Kirmancî pir hez jî dikim. Min xweştir e û siviktir e ji zimanê Badînî û ji zimanê Soranî. Hemû Kurd in, me hemî Kurd in. Zimanê Rojava ji Bakur ji xweştir e. Ez wextê minal bûm heta vê gavê, heta niha. De min got xwe Goraniyê û Doktor Şîvan û Rehmetî Mihemed Şêxo û Mamosta Aram û hemî van hunermend e hinê min hez ji wan kir, min fêlê zimanê kirmancî bûm. Piştî 2014 bi rastî gelek ji Rojava hatine alê me. Min gelek birader ji heye. Îca zimanê min wek te got bi Rojavayê diçiye. Tu hinek diyar dibêjine min tu ya tu ji ku derî? Ez dibêjime wan ez ji Dêrikê Hemko me. Min bi heyata xwe Dêrikê Hemko nebîniye. Baş e dêmek kare ez karim dûmahîkê bidim. Ji xwe dîsa me got zarav, zarava kurmancî, zarava goranî. Hîç ji bo kes di ava şelû de nêçîrê neke nebê bine va hûn dibêjin zimanê kurmancî dê me gelek ziman hene zimanê me yek tenê ye. Gavak mêvanê min dibêje zimanê kurmancî mebesta wî zarava kurmancî ye. Rast e? Zarava kurmancî. A zarava kurmancî. A. Baş. A hemî yek e. Ziman yek ziman e. Kurdî ye, kurmancî ye. Wek dibêjin lehcat e, tirav e. Belê. Ez karim bêm dûmahîka gotina te li ser şebek. Te got ez ê dîsa bêjim wilo te te fire fire got belkî temaşevanî hebin wenda bin wilo te xweşik te xweşik fire kir te ji kevin dahatê te te ji pêşî digot te got kes nî hene dibêjin ev nav navek erebî ji şebeke hatî tişkî wilo te wilo got te got ya din te got ji ber got şahê Îranê û beg begê Osmanî. Begê Osmanî Osmanlî bû Tirk bû yan Kurd bû? Turk bû Turk. Tirk bû? Aa. Te got ji ber lihevhatina wan te got navê wan bûn Şeh û Bek Şeh Bek bi vî rengî. Belê. Piştre te got çi? Te got bi xwe dîrokê de ew kevin de ji aliyê Kurdistana Bakur, ji alî Dêrsimê te got ew Elewî ne. Netîca wek dibê ji ber ku îşkence li wan hatiye hatin Kurdistana Başûr, alî Şingalê man piştre hatin deşta Nînewa. Ne hatibûn Eyn Sifnê û piştî hatine deşta Neynewa. Baş e. Hatin deşta Nînewa û li wir man te got Ez jî nabêjim ji sedî. Te got ji ber ku elewî ne û tişkî wisa te got sunna ji wan aciz bû. Ê ê cehemî Seddam ji wan aciz bû. Te got çû li Iraqê gişî geriya û li Kurdistanê neçû. Alî Şebek got vana ji ber ku elewî ne hevalê Îranê ne. Rast e heya niha ez dibêjim ne min rast gotiye. Belê belê belê. Belê gelekî nûser ji hebû wê çaxê gelek nivîsîn ser şebek yanî ez bêjim yeka ku hebû navî Nizaçî Xulamî kitabê wî gelkî nivîsîbû ser şebek yanî merûf ew kitabe got salê ez bêjim 52 ev kitabe nivîsîbû û şebek yanî wêne şebek gelek bi naşîrînî wan wesif kirîbû û nek a ol nek ol yanî wek dibêjî bi erebî teşwîh suret şebek çiko elewî bûn mesela wan çiko elewî bûn ne ji ber tiştek. Baş e. Ez ê dîsa dîsa ez ê dûmahîkê yan bi erebî dibên xulase ez ê berdewam bikim. Ji bo dîsa ez pirsekê ji te bikim. Û te di te di dawiyê de te got çi? Te got li gelek devera hene û te got ez nabêjim 99%, te got 98% ne? Te got kurd in. Heşt a. Kurdî resen in. 97%, 98 kurdê resen in. Berê te got bi zarava zazakî diaxivîn yan kurmancî li Dêrsimê û Kurdistana Bakur hatin cem me îja bi zarava me ya mocî ya goranî. Axivîn. Wisa ye? Maço, belê. Maço, maço. Zarava maço, zarava maço. Zarava maço yan goranî ne? Zarava maço yanî hesêb dikir dikirê ser goranî. Ser zarava goranî. Ha. Zarava maço. Baş. Te got Kurdê resen in. Wisa. Belê. Di cîna dijî kesnî jî hene bi xwe ew jî şebek bûn ji mir gotin şebek serê 80% Kurd in. Bo ê din jî wek em bêjin koktêl in yanî miletek din e tişkî wisa ye. Em ê aniha eveya em ê bimînin. Em ê li gorî ziman herin. Te got zimanê wan zimanê Kurdî. Belê. Ev jî çû. Li ku bela dibin? Dibêjin dibêjin nan û av. Nan û av. Bile hinek yanî zanî ferqek heye mabênê zimanê me gundê Bacelan û aliyê gundê Şebek. Bes ne gelkî ewe ye. Yanî çawa zarovê ziravê Bakur û Rojava hinek ferqek heye ne gelek e. Yanî zimanê ziravê maço ya hinek nûser dibêjin ev e ziravê dayika ya kurd e. Çunku li bişter got kitêbê Zeradeşt Avîsta bi vî zimanî hatîbû nivîsîn. Şebek li ku belav dibin? Û zê dawiyê pirsa xwe bikim dêmek şebek çi ne eşîrî çî? Fermo, li ku bela dibin şebek? Belavkirina wan bêtir. Niha navê şebek ne, ne eşîr e, ne ol e, ne tiştek e, navê dever e. Deverê şebek. Mişter şerh kir got, rûn kir. Navê deverê Deştî Musil teqrîben 60 gund in. Dibêjinî Deştî yanî deverê şebek. Îca Muşter got 24 25 gund Bacelan in, du gund Daûdî ne, çar pênc gund Zirarî ne, du sê gund Zengene ne, du sê gund ev ne Smaîlewend in. Wek şebek ewî ji bakur hatin teqrîben neman li deverê Deştî Musil. Ez Minalî bi bîra min tê bi malek li gundê me hebû digotina wan malê Elî Şebek yanî evan vî yanî ew male wextî şebekî wextî ji ew hatibûn ji bakur ev mabûn yanî aware û muhacir nebûn mabûn du sê malbat hene Li hemî deverê şebek yan deştî Musil dibêjinî malê filan şebek çunku eve şebek e. Ya din hemî ji te got diyar kir eşîrê kurd in. Bes li vir muşkîle çi bû? Muşkîle ziman bû. Zimanê maço ya ya bacelan ya kakeî dûr e yanî ji zimanê badînan û soran. Û Yadî ji erebî ye, Musul, welatê Musul erebî ne, ereb in û li bakurê me Duhok û Badînan e û rojhelatê me Hewlêr û Soran e. Zimanê me cêwaz bû li wan, îca ewan ji elewî bûn, elewî bûn, xist me xistine qalibek, mintiqeyê xistine hemî bi qalib nav qalibek, navê şebek û û me yanî li mujtemeyê Ereb û Musil evan dijî ev tişte bûn, dijî şebekî. Bes ana niha ne yanî mişter got çend çend binemalek hene, çend binemalek ya din hemî eşîrê Kurd in, zimanê wan zimanê maçoyê Kurdî, nan û av û û qapî, Rojava û Bakur dibêjin qapî, nabêjin derke. A hapo em nabêjin mam. Apo hapo bi kar dînin. Gelkî zimanê me li Bakur û em bêjin Rojava Rojava hinek nêzik e. A zaravê wan nêzîkî nêzîkî zarava me yê û ya Kurdên me yî Kurdistana Bakur in. Gelî temaşevana. Îmad Bacilan him nivîskar e him rojnamevan e ji Kurdistana Başûrê û ew ji deşta Nînewayî bi xwe û ji devera Şebekê dibêje Şebek ne netewek serbixwe ye, ne êl e, ne ol e, Şebek dever e. Wek yan bi erebî dibêjin mentiqe ye. Dor 60 gundî hene, dibêje gundên me gundê Bacelan in, tevî wilo jî ji wan re dibêjin gundê Şebek. Navê wê raniha me nas nekirî 100% ji ku hatiye, ji navê erebî hatiye, Şebeke, ya ji ya ji ew lihevhatina Şah û Begê. Vî ev mamosta ye, mamosta Ebas wextê çû Dêrsimê Taban cemaet cemaetî şebek dîtîbû li wêrê pirsîbû ji bo navê. Li wêrê li Dêrsimê nabêjine şebek, dibêjin şevek. Şevek. Şevek mana çi ye? Şevek. Hûn em jî dibêjin şebeq. Serê sibê gava ro derdikeve. Serê a serê sibê şeveq. Li wir li Dêrsimê dibêjinî şevek. Ca vî eşîrê şolê wan yanî ji gel pez û çêl û manga û van tişta serê sibê şevek derçûn wek şîvan û kirin û firotin ticareyê wan mabû. Ji vî hatiye şevek ji serê sibê hemû derçûn ser şolê li Dêrsimê. Ji wî yanî ev e gotina mamosta Ebas li wêrê hosa gotine gotin bû şev şevek piştî hingî bû tê şevek. A ev jî ev jî ev jî nerîneke ez ê bêm li ser gotina Çolî dibê Dawidî û Zengene gelek in li Kerkûk. Wilo bi kurtayî di xulekekê tenê di Dawidî û Zengene êl in çi ne? Na na eşîrî kurdî ne. Kurdî. Erê eşîr in. Erê erê êl in. Dawidî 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 merkezê we senterê wan li Kerkûk e. Du sê gund li deşta Mîsil. Ez wek Îmad Bacal bil malbatê me axê Bacalan û Şebek bûn li mentiqe. Wextê bapîrê min Hisên Axa û Elî Axa navê axayê wan hatibû gundê me. Ez bêjim Darebeg bû. Darebeg ê axê ew begê eşîrê Dawidî. Îca zanî yanî wê çaxê gelkî elaqat hebû. Ev du gunde Dawidî manin ji gel me wek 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 bacelan. Niha zimanê wan wek zimanê me ye û teqrîben hûn ewan jî dibêjin em bacelan nûke û evan yanî Dawidî ne û zanin û em dibêjine wan gundî Dawidî. Me li wêrê hunermendek ji heye piştî hingî bo te dişînim. Gelek stran ji heye navê wî Arif Dawidî ye. Zimanê maço dibêje Arif Dawidî. Niha endamê parêzgay Musil Xezwan Dawidî. Xezwan Dawidî mumethilî kotey Şebek e. Ew ji Dawidî ye, ew ji gundî Ebû Cerba. Zengene ji hene, zengene hene li deştî Musil, hene li mentiqey Badînan ji li Berdereş hene. Çima zimanê wan wilo li hev ketî? Yanî ev ê nê wilo tu na nas dikin ne bi erebî diaxivin ne bi kurdî diaxivin. Ev çima wilo bi wan hatî? Na wek wek Bacalan 25 gund em yanî gelek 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 me zimanê xwe parêz kir. Me ji te re got me deverê me pênc deqaye bû Musil. Û ew qesale yanî hukmê ereb li wir bû. Zimanê me ma wek xwe, wek bacelan yanî zimanê ma çû. Zimanê me gelkî gelkî paqij û xavîn e. Mustelehatê dexîl tê danîne erebî. Gundek hene heye li mentiqê Şebeb Alî Reş dibêjin. Elî Reş. Evan çûn yanî nav mîsil ev kirin gelkî kelîmatî qiseyê erebî bi kar tînin. Yanî rast bêjit ev e. Bes ne hemî mentiqey şebek, ne hemî. Gundê ba gundê Badenan zimanê wan gelkî paqij û xawîn e heta vê gavê. Yanî ez bêjim. Badînî, zimanê Badînî gelkî kelîmeyê erebî tê de hene bes wek ma bacinan teqrîben nîne yanî. Bacinan te got çend gund çend gund in? 25. 25 ew dibêje mêvanê min dibêje ji xwe dibê bacilan zimanê me zarava me gelekî zelal û paqij e dibê evênê din ê go wek dibêjin ne erebî ne kurdî dibê hingî pêwendî heye bi deverên erebî danûstendin heye Wilo bûyî bi zimanê wan. Rast e? Rast. Baş e. Ez ê a dawî bixwînim, ez ê pirsa xwe ji te bikin. Zengene Çolî dinivîsîn, Zengene û Roj Beyanî û Dawidî bi Maço diaxivin. Belê. Ez ê bêm te te got. Roj Beyanî, eşîrê Roj Beyanî ev jî eşîra te ji Goran rast dibêjî ev jî eynen ziman bi kar tîne. Belê. Te got Elewî bûn. Ez îja ez vê dixwazim bi xwe çîroka ol, ol ji me kurda re gerek wek ez ji te re bêjim ne bi kelem di horta nêzîkbûna me de. Yanî li cem me gerek netew me bigîne hevdu ol çi ol bi li pirsgirêk tune. Tu dibêjî Xwedê heye ez dibêm Xwedê heye tu çi ol bi îşê min ne ji te yî gerek em rêzgirtina vî hawî bigirin. Îşê me ne jê yî ge ew ê ne ge ji bo xatirê ola hevdû dikujin, hevdû tune dikin, ji hevdû aciz dibin. Gerek netew me bicivîne û ola me her kes ji me ola wî çi bi ciyê rêzgirtin û îhtîramê be. Lê pirs ji bo gizanînê tenê ev devera şebek em ê wek te got dever e, mintîqeyî. Ev devera şebek Hemû elewî ne yan şîa ne yan ne bisilman di nav wan de hene yan sunna ne çi? Ne ev navî çi ye? Min ji te re got 140 sunne ne û 160 şîe ne. Deverê wela yanî deştê Musil, deverê Şebekundê. Mentiqey û deverê Bacalan Teqrîben seta heştî, 80, sinne ne. Sê çar gund de bûne şîe nêzik nêzik salî 1500 û 1952 mercea şîî Ebdulmihsin Tabatabaî bapîrê Hekîm ji Necef hatîbû welatî Musul. Hewpaymanî bû, tehalûf bû, hatîbû. Hinek gundî ji me yanî ji Bacalanij wek mucamele bûne şîe sê çar gund e. Şîeyek sethî gelkî ne wek gundê Şebek wextî hatibûn ku esl elewî bûn. Wek milletê Şebek ba bo te bi muxteser bêjim milletek yanî ev ev mentiqeyên hat bêjinî Şebek milletek gelkî rencber in, gelkî cê bawerî ne, gelkî helalzade ne, gelkî bê muşkîle ne, dîrewe in. Zanî mesîhî siryanî mitmaney xoy naket ne bi kesek, mitmaney heye, sîqey heye bi şebek, barê xo dete şebek. Eynen Mislawî, Mislawî bo bo meseley pare û madiyat gelkî mueqed e. Yanî mitmaneyek bêhed bi şebek hene, cihê bawerî ne. Xiyanet û van tişte cem wan nîne. Yanî rencber in û muxlis in û xiş û teşqele û evan wan nîne. Heta heta vê gavêj mentiqeyî Şebek, mentiqeyî Deştê Musul mentiqeyek stratejî ye bo ticaretê mabênî Musul û û mentiqeyî Rojava û mabênî neqeba aliyê Kurdistanê ji Dihok re û ji Hevlêr re evan yanî ji wan hemî tacir in niha hemî tacir in hemî tişt in tacirî hemî tişt in teqrîben heta fetrek baş ewan şolî ribayit û û meseley çêl û ew dikirin berx û ava dikirin ew dikirin xêt dikirin. Bi sura ame gelkî yanî çawa dibêjime te meqbûliyetiyan heye ji hemî layek ji kurd ji ereb ji siryan û ji turkman û ji mislawî bo meseley têqe û şolkirdin û pare û van tişte cê bawerî ne yanî cê bawerî ne sala. Sala 1961 şoreşî Gulan gelkî gundêt me li Badînan aware bûn wextî şoreş hemî hatin li deverêt me yani deverê Deştî Musil mentiqeyê Bacalan û Şebek gundê me teqrîben 150 aîle li nav da hebûn yani gelkî muşkîle nebû yani hîç muşkîle nebû heta vê gavê ji wan dêçin bên diçin van binemala wextî hatine salê 61 Ya dî ya din ij meselek heye ez dibêjim hez dikem ez rûn kem. Hinek hene li Kurdistanê başûr hinek hene wan hisêb dikin kurdayatî kurdayatî û neteweyî kurd hekreke û hesreke bo mezhebî sunnî. Bi rastî ev tişteke wek te fermûyî. Eve yanî ne giring e. Netewî muhîmtir e ji mezheb. Kurdî elewî hene, gelkin li Bakur, kurdî êzdî hene, kurdî feylî hene, kurdî şebek hene, kurdî fela hene, kurdî cû hene. Nabê em yanî sifeta kurdiyatî bidine bi ol û bi mezheb û êl. Eve tiştek min gelek car nivîsiye ser. Kabra hene kurd e mezhebî wî şîe ye. Eve yanî muşkîlê nîye. Eve kabra heye cû ye, kabra heye siryan e, kabra heye kurd e, êzdî ye. Kurdî êzdî, kurdî resen resen. Eslî kurd hemî êzdî ye. Eslê me kurd wek kurd hemî pêş misilman êzdî bûn. Êzdî û zeredeştî. Hinek hene hosta temaşa meseleyê kurdayetî dikin. Hekir dikin bo xwe eve kurdî ye, sunnî ye, şafiî ye xilas. Em wek bajlan umûm li başûr mezhebê me. Ji bîr nakin. Demek ez karim di dawiyê dibêjim berî gotina kak Îmadî dawî gerek em binerin gerek em wilo gelkî girîngî û Em bidin netewa xwe kurdîtî. Em bên bijî kurdîtî. Di nav re bi çi olên xwe, Silman, Fille, Cihû, Zerdeştî, Êzîdî, Kakaî, di nav Silmana de, çi Sunne, Şîe, Elewî, rêz û silav ji gişa re. Taybet gava gi bibînin kurdiyeta wan, wan dicivîne û ol wan geş dike, wan zengîn dikin, wan gewî dikin, ne wan ji hev dixin. Em karin bêjin spas ji wan kesê gi dibîne netewa kurdî wî dicivîne, ez karim bêm ne spas ji wî kesê gi dibîne ol, ol dibe sînorek Di nav ê kurd û ê kurd e. Em hemû birayê hev in, divêk em bi vî hawî li hev binerin. Ez ê anha gotina dawî tiştek te heyî tu ji me re bêj kak Îmad di dawiya xelekê de. Ez bi zirava maço ji gel te diaxivim. Fira fira spas me kirî emir diraz bî û Çem gelt me paşnî Eto yê gelekî ratî ezûz me kara Fira silam me kirîne leşa û ha sax bê. Kirinê. Spas ji kak Îmad re. Kak Îmad wek berê jî pêşîn me got, nivîskar û rojnamevan ji Kurdistana Başûr e. Ji deşta Nînewayê nuha li Hewlêrê rûdinê. Ez spasiyayî dikim ji ber ku hat û ji mer şîrove kir. Fermo ki tiştek heye bibêje. Min got silavek li mêvanê te ji ewî erebî nivîsîne îhtîmale hinek ji wan ereb bê. Xeyo tehiyatî ilek we île kul duyufek we île el-muelliqîn înşaellah ma fî ferq la bên مثل ما ذكرت المذاهب والأديان المهم القومية احنا بقرن الواحد وعشرين حتى القوميات يعني الإنسان يصل إلى مرحلة ال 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 الكمال إذا أردنا أو الإنسانية أنه نعبر الطوائف والقوميات والأديان حتى القوميات حتى لو كان عربي. افكاري عربي ما في عندي اشكال، ولكن انه التعايش السلمي الحقيقي الانساني. تحيه لك استاذ علي والى الاخوه جميعا، وتشرفت بهذا اللقاء. Zor spas ji te re, zor spas temaşevanên hêja, hûn bimînin di xweşiyê de ra xelekek din û şeva we ma xweş.